Jakovljeva i ostale s njima, koje kazašo apostolima, i ovima se učiniše njihove reči kao buncanje i ne verovaše im. Petar ustade pa oteča na grob i nagnuši se vide samo pokrove gde leže. Slava tebi, Hriste, Bože nado naša, slava tebi. Slava tebi, Svjatom Duhu i njih, Hriste, u vijeki vijekov, amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Sveti Bog naš, molitvama prečice svoje matere, sveti slani svehanih apostola, među svetima svetog oca našeg Jovana, arhijepiskopa Konstantina grada Zlatoustoga, svetih ravnoapostolnih Kirila i Metodija, učitelja slovenskih, svetih srpskih prosvetitelja i učitelja Simeona Mirotočivog, svetitelja Save, Arsenija, Maksima, Vasilija, Petra, Nikolaja, prepodobnog oca našeg Simona monaha i prepodne mate naše Anastasije, svetog blagovernog kralja Milutina, svetih i pravednih bogoroditelja Joakima i Jane i svih svetih, da nas pomiluj i spase kao blagi čovekoljubi. Amin.